Representante di Pony League Bonaire, Anthony Ignacio, a duna un detaye di Pony Caribbean Zone Tournament, ku ta ranka sali e siman aki. Un total di ocho team lo kompetí pa un gran honor di representá region di Karibe na Amérika durante luna di yüli. Nos tin siman di tremendo kampeonato Caribbean Zone Tournament, kaminda ocho ekipo lo bin bataya kontra otro aki na Boneiru. Pa earn spot, pa por representá Karibe aya na Amérika den luna di yüli. Nos tin Colombia a yega kaba, ta na kaminda Venezuela, Ecuador, Kòrsou i Panamá i tambe Repúblika Dominikana. Dia 14, mainta, nos lo kuminsá ku tres wega, durante dia tres wega, i atardi pa 6 or nos lo tin gran apertura di e torneo aki. Kaminda despues di apertura, Boneiru lo enfrentá un ekipo, ku ke bisa ainda, o sea, esquema un sala ainda. Kual tuma di 14, 15, 16, 17 i 18, kual 18 lo ta e gran final. Dus mi ta invitá tur hende, Boneiru kompleto, bini na Boshi, bin apoyá, no Boneiru so, pero tur ekipo, pa asina nos por tin un evento eksitoso. Manera pa tuma nota, esaki ta un torneo internashonal, kaminda pais di diferente área ta bini. Den kaso ku nos tin seis ta bini di afó, kual ta Colombia, Venezuela, Panamá, Ecuador, Repúblika Dominikana i Kòrsou, i konhunto ku dos ekipo di Boneiru, nos lo sera e ocho ekiponan ku lo bai bataya kontra otro. Esaki ta e dos biaha ku nos a organisá e torneo aki na Boneiru. Nos ta kontentu ku e logro. I no ta base di deporte so, pero ta un kaminda ku ta boost ekonomia tambe di Boneiru, ku nos tur ta benefisiá di ban bisa di evento aki. Atrobe mi ta invitá Boneiru kompleto, tur persona ku por sigui nos riba e sistema di social media durante weganan, bini, wak e weganan, support muchanan, bin apoyá, pa asina nos por tin un evento tremendo. Teamnan i partisipantenan ya ta yegando Boneiru pa e Pony Caribbean Zone Tournament. E muchanan ya ta den un pleno preparashon i ekspektativa pa e kompetensia di beisbòl ku ta ranka sali djaweps aki, 4 di mei, kaminda ocho team lo duna tur di nan parti pa logra pa asina ku pasa pa parti mundial na Amérika. Asina ku nos tin Colombia ku a yega ayera, obviamente tempran a yega ekipo di Ecuador, awor ku nos ta na airport wardando Kòrsou yega su promé grupo. Anto ja, eigenlijk full den preparashon na moda ku nos por ta kla pa kuminsamentu di e torneo aki. Awe bo tin algun ekipo ainda ku ta bai train, Boneiru tambe su ekiponan ta bai train leve, pa asina por prepará pa e komienso di e kampeonato. E apertura lo tuma lugá naturalmente 4 di mei i mi ke invitá un i tur pa bin apoyá no solamente ekipo di Boneiru, pero tambe nan pais preferí i pa kòrda tambe ku e apertura ofisial ta 4 di mei, 6 or di atardi. Muchas gracias por este recibimiento tan bonito que hemos recibido en Bonaire. Bueno, nosotros traemos un equipo bien competitivo de niños, pues traemos 10 niños, lastimosamente no pudieron venir otros por algunos inconvenientes, pero vienen con todo el entusiasmo y todas las ganas para entregarse juego a juego. Tuvo un premundial muy bonito de la Pony Baseball donde participamos diferentes selecciones del Caribe y los niños vienen a disfrutarlo y, como te digo, tenemos un equipo que podemos competir y tratar de lograr el cupo del mundial. No, darle las gracias primero que todo por hacer este evento aquí en Bonaire y los invitamos a que vayan a ver los juegos y apoyar a estos niños que son el futuro del béisbol y del mundo. Nos a kaba di yega awor aki Boneiru, e promé parti di nos grupo, aki ratu 6 or, e sobrá ta bin, muchanan ta kla, ready, steady, pa gana loke ku nan tin ku gana. Nos a train intensivo, e muchanan ta di focus, nan mes ta traha kantika, nan di, aki si, kla, Kòrsou bin pa gana tur kos. Mañan ku Dios ke nos ta warda boso kompleto, bin apoyá e muchanan, bin wak tur e paisnan tambe ku ta partisipando, asina grandi paso nos ta sigur ku focus riba muchanan. Ami ta kere ku Pony League por tin un duna muchanan un futuro, un eksperensia, ku nan no ta bai otro kaminda.